Yn enw i Lowri, rwy'n cyfarwyddo yma yn cwmni teledu Tynoplis yn Llanelli. Fi'n gweithio rhan fwyaf raglenni heno, pnawn da, ralio a unrhyw beth arall sy'n dod mewn dyn ni yn ystod y flwyddyn. Fi'n dod mewn y gwaith yn bore a byddai'n siarad gyda'r cynhyrchydd. Byddai'r cynhyrchydd wedi rhoi y raglen lawr ar bapur, fel maen nhw moyn ei fod, beth yw'r cynnwys, pwy sy'n gweud beth, a wedyn ni'n swyddi wedyn i fynd â'r raglen o'r papur a i roi ar y sgrin fel i fi'n gweld yn addas. Fi yw'r fath o y conductor yn yr orchestra, really, jyst yn tynnu popeth at ei gilydd a neud siŵr bod bach hwn yn dod mewn, bach hwnna yn dod mewn. Mae pawb ar y llawr a'r earpieces mewn, so byddai'n siarad i'r dinon camera. Mae fel arfer mae 3 camera dyn ni yn manned, a wedyn mae 1 camera'n locked off. A byddai'n gallu gofyn i'r dinon camera roi two-shot presenters, neu single, neu'r wide, neu bach smudiad. Dibynnu beth yw'r, os mae fe'n addas ar gyfer y sgwrs studio. Fi'n defnyddio'r Gymraeg yn y swydd trwy'r amser, o pryd fi'n cyrraedd yn bore yn gweud bore da i'r staff, i'r fenyw ar ddirbynfa, i'r gegin, i'r cynhyrchydd, i'r cyflwynwyr. Byddai'n siarad Cymraeg trwy ystod y dydd, yn ystod ymarfer, falle bydd yn felly air, Saesneg yn dod mas, digon naturiol, ond mae'r swydd yn cael ei wneud yn gyfan yn Gymraeg. Mae wedi bod yn essential, really, bod fi'n gallu siarad Cymraeg i wneud y swydd hyn. Y peth cynta sy'n dod i'n feddwl yw bod fi'n gallu dilyn y sgwrs o'r cyflwynwyr a'r contributors, so fi'n gwybod pryd mae fe'n mynd i fod yn addas i rolo'r clips, i ddangos lluniau. Fi'n teimlo'n proud bod fi yn Gymraes, so fi moyn bod fi'n gallu rhoi rhywbeth a teimlo fel bod fi'n rhan o Gymru, yn rhan o beth sy'n cael ei roi ar y teledu, rhan o roi gwybodaeth i bobl hefyd. Fi'n teimlo fel bod fi'n gweithio fan hyn yn lleol yn y cwmni teledu. Sim eisiau mynd y ffordd i wneud pethau, mae'r cyfleoedd yn yma yn Gymru. Fi'n agos i tulu, fi'n agos i ffrindiau, fi'n agos i pethau sy'n bwysig i fi.